Buenas, gente de la realeza. Estamos con un nuevo video de Bottle of Sickness, otro juego de Itch.io. Lo dejamos como esta y vamos directo a jugar. El juego está en español, por suerte. Era el día 42 de aislamiento, 0:45. Perdí la cuenta. El acceso a la zona está cerrado. Se aplican órdenes de teletrabajo. El apartamento está en silencio, demasiado silencioso. Incluso solo se halla el zumbido de la electricidad y el siseo del prototipo. El jefe dijo que este proyecto era prioritario. Acepté, como un completo idiota. Siempre me sumerjo en el trabajo. Es mi única forma de sobrevivir. Pero con este modelo algo anda mal. A veces me sorprendo mirando el prototipo y pensando, sería mejor si fuera ella la que estuviera ahí sentada. Hace meses que no la veo, de verdad, en persona. Le prometí que dejaría de beber y fumar, pero los viejos hábitos son difíciles de eliminar. Ella todavía no está aquí. Necesito terminarlo. Solo un par de retoques. Ese es el Visual Studio Code. Ponte de pie. Che, ¿si lo ignoramos? Por un Malboro. Capaz otro final. ¿No habrá más de un final? No pareciera. Vámonos. Ok. Botella de enfermedad. Ya está medio triste la casa, ¿no? La cama. Ok. Agarré para leer. El tiempo apremia. ¿Quieres volver a verla? Entonces deja de mirarla y ponte a laburar. Limpiar el marco, retirar el exceso de material con el pulverizador. No dejar ni un solo residuo. Nuestro cliente paga por la perfección, no por el deterioro. Terminarlo. Nos vemos en el bar. Tengo algo para ti. El cuadro perdía demasiado aceite. Necesito limpiarlo. Usar un pulverizador y una alfombra. Encuentro un trapo y un broc de limpieza. Por la traducción que está... Broc de limpieza está acá. Y el trapo está acá. Quitar manchas. Ok. Mira, la mancha de la mesa. Me parece a mí que la traducción es automática. O sea, fue hecha con... No te decía inteligencia artificial, pero capaz pasada directamente por el traductor. Porque no está muy bien traducido, parece. Igualmente desagradece que esté traducido a diferencia de la mayoría. Aunque bueno, en este caso, al ser juegos gratuitos, aunque no lo estén, conozca al jefe en el bar. Ya es mucho pedir. Ok. Busca al jefe en el bar. Lindo cielo. Todo gris. Este claramente no es el bar. No. Ah, sí, señor, la calle entera. Pensé que... ¿No? Conozca al jefe en el bar. Bueno, va a ser la única construcción abierta. Conozca al jefe. Oh, ¿qué es ese? Hay un tipo con un traje allí esperándote. ¿Te ves serio? Ok. Hola. ¿Jefe? El jefe. Te ves terrible. Sentarse. Bueno. ¿Cómo estás? Estoy bien, solo cansado. ¿Terminaste el mantenimiento? ¿El cuadro estaba sucio? Limpié las manchas. No fue fácil quitarlas. Hiciste un buen trabajo.
No podemos tener un prototipo sucio. A nuestro cliente no le gustará. Una vez que esto termine, tendrás más tiempo con tu chica. Sé que la extrañas. Prometo. Te lo prometo, ¿será que quiere decir? Me pondré en contacto contigo. No olvides mantener la boca cerrada. Espera. Tu casa se mantendrá despejada si las tomas. Ahora, sal fuera. Bueno. ¿Cómo me paró? Con la Q. ¿Algo que decirme? Nos vemos por ahí. Muy bien. Bueno. Truck batch. Un tipo fumando. El vecino. Extraño. Finalmente saliste de tu cueva. Se nota. Pareces callado. He estado algo ocupado. En fin, aquí estoy relajándome si necesitas un descanso. Por cierto, ¿quiénes estos tipos con traje merodeando por tu puerta antes? No había nadie. Debería dejar de fumar, te está empezando a doler la cabeza. Juraría que los vi. Te veo luego. Algo me dice que no estoy trabajando para la empresa más honesta. Cierro la puerta. Toma pastillas. Bueno, si tu jefe te da pastillas, no sé hasta qué punto es buena idea, ¿no? Ya estoy un poco cansado. Necesito dormir. Esperá. ¿Qué te tomaste? ¿Otra pastilla que estás a dormir? Terrible al flax. Clonazepam 2 miligramos. Hola. Hablara. Talia. Feliz cumpleaños, extraño. ¿Es hoy? Perdí la noción del tiempo, lo siento. No te disculpes. Mírate, esos ojos, te ve fatal. Es el proyecto. Es exigente, pero estoy cerca. Lo estoy haciendo perfecto para nosotros. Siempre cargas con el paso de todos, menos el tuyo. Con el peso de todos, menos el tuyo, ¿verdad? La empresa, las facturas. Yo. No eres un peso, eres la razón. Todo lo que hago es para comprarnos el futuro. ¿Un futuro? O una vida. Ambos. Solo este último trabajo. Luego termino. Se acabaron las llamadas y las horas extra. Solo tú y yo. Shh, deja de prometer, terco. Solo quédate aquí. Ahora mismo. Estoy aquí. No me voy a ninguna parte. Tus manos tiemblan. Yo estoy cansado. Pero tus manos, ¿por qué están tan frías? Porque aún no me has calentado, pero lo harás. Confío en ti. Ahora, pide un deseo. Deseo vivir como Natalia. Sí. Igual cuando dijo que las manos estaban frías me lo imaginé. Terrible pesadilla, ¿eh? Ponte de pie. Sí. Otra carta, qué hincha pelota. Dale, hola. Leer. La limpieza fue aceptable. El chasis se ve estable. Ahora, el brazo, los sensores de agarre aún están desalineados. La unidad aplica demasiada fuerza. Sigue aplastando a los sujetos de prueba. Necesitamos un toque más suave. Un toque humano. Busca tu destornilladora. Ajusta el panel de control. Calibra la tensión hasta que la respuesta sea suave. No dañes el cableado. Es sensible. Fuerza de agarre, bien. Siempre fuiste torpe. La hidráulica es mucho más estable, ¿no crees? Encuentra un destornillador. No va a estar en el baño, ¿no?
Eh... Comprueba la mano. Solo un pequeño ajuste. Ok, minijuego. Muy bien, te haré perfecta. Ah, me pasé. Encuentra el producto de la limpieza y le mira la mancha. Ok. Parece que estamos haciendo robots humanoides. Por algún motivo es medio turbio lo que estamos haciendo, medio ilegal. Estos son robots humanoides clandestinos. ¿Otra vez? Revisa la puerta. Espera. Ay, pero hijo de puta. Pensé que no había habido nadie. Por fin. Está a punto de echar la puerta abajo. ¿Te puedo ayudar? Oye, hombre. Sé que te gusta tu rollo brillante y solitario. Respeto tu ímpetu, de verdad. Pero el olor está violando la convención de Ginebra aquí fuera. ¿Olor? ¿Se te ha muerto la nevera? Son solo residuos químicos de mi trabajo. Se me derramó un poco. ¿Químicos? Wow, vale, señor White. Mientras no nos vueles por los aires. Límpialo. Saca tu basura. Te veo luego. ¿Qué? ¿No será...? Se ha ido. Qué tipo tan intrometido. Pero tiene razón. El aire es... pesado. Deben ser las bolsas de residuos biológicos. Las muestras de tejidos fallidas. Se están degradando rápido. 3 bolsas. Solo llevarás al contenedor de ahí abajo. ¿Residuo vivo? ¿Qué onda? Bueno. Ok. Residuo vivo. Bueno. Vámonos. ¿Puedo hacer... zip? Sí puedo. ¿Qué va Jordan? Bueno, no fue tanto. Ahí está. Hola, tanto tiempo. ¿Quién es? ¿Dalia? ¿Cuándo volviste? ¿Por qué no me lo dijiste? Yo pensé que estabas... ¿Eres realmente tú? Estás tan quieta, Dalia. ¿Estás bien? ¿Por qué no me respondes? Por favor, di algo. Vuelve a casa. Bueno, yo creo que los residuos químicos están afectando un poquito. Necesito mis medicamentos. Y tomar pastillas. Bueno. A la mierda. Me acaba de dejar ciego esa luz. ¿Sabes? Conocerte fue como un hermoso sueño del que nunca quise despertar. Antes de que llegaras, no creía en el amor. Pensaba que estaba destinado a quedarme atrapado en ese oscuro pantano para siempre. Me mostraste lo que es verdaderamente la felicidad. Me hiciste creer que realmente merecía cosas maravillosas. Lo siento. Siento muchas veces que mi falta de consideración causó dolor. Ahora incluso si todo a nuestro alrededor cambia, incluso si este mundo se desvanece en una nada blanca y vacía, mi amor por ti seguirá siendo exactamente el mismo, para siempre. Todavía estoy aquí, justo a tu lado.
Mi cabeza. ¿Qué hora es? Necesito ver a ese tipo. Conózcasele, encuéntrate con el jefe en el bar. ¿Puedo meterme por acá arriba? No. Ok, no está el vecino. ¿Algo que decirme, camarero? Oh, mira la cara que tiene. ¿No tengo silla? Bueno. ¿Qué estás haciendo aquí? Quiero salir. Ya terminé con todo esto. La ilusión esa. Cosa en mi habitación. Se siente mal. No puedo terminarla. Lo correcto o lo incorrecto son solo conceptos creados por los humanos, por una razón muy simple. Asegurar la reproducción favorable y el mantenimiento de la vida. La contradicción es que todo lo que hemos sabido, oído y visto es meramente una ilusión nacida de la misma consecuencia. De esa misma consecuencia. Los humanos se dan un gran ego y clasifican todo según un cierto estándar. Me da igual de qué tonterías estés hablando. No pienso... Ahora soy yo. Me da igual de qué tonterías estés hablando. No pienso volver a tocar esa máquina. Mira tus manos. ¿De verdad crees que te pertenecen? Son solo herramientas. Whitware, representando un plano que se dibujó mucho antes de que nacieras. La máquina quiere estar aquí. Tú solo eres la puerta por la que entra. Me voy. ¿Quieres librarte del problema? Bien. La vida es una simulación de sufrimiento. ¿Para qué el infierno cuando esto ya está sucediendo? Aquí tu pago. No quiero esto. Solo quiero terminar con esto. Eso depende de ti. Pero la entropía exige cierre. Lo que quieres decir... Sincroniza su óptica. Haz que te mire. Que te mire de verdad. Y entonces... ¿se acabó? Entrega el paquete. Iré a recoger los restos. Luego... podrás volver a dormir. Para siempre. Terminar y embalar la pieza. Ok. ¿Será que el jefe no es humano? ¿O que yo no soy humano tampoco? Termina y embala la pieza. Bueno, bueno. Cerramos. Encuentro un taladro. Taladro. Desconecta el brazo. Toma la mano. Pon tu mano. Pon la mano en la caja. Sincronizar la óptica. Solo una última cosa. Te voy a extrañar. Mírame. Ok. Parece que está terminado. Ellas te cuidarán bien a partir de ahora. ¿Ellas? ¿Y por qué solamente entregamos la mano? ¿Quién debe entregar el paquete? Voy a... ok. Lo sentimos, estamos cerrados. ¿Viste al chico de traje? Se fue hace un rato. Tú no te ves muy bien,
Que te está pasando el efecto de la medicación, ¿verdad? ¿Qué medicamentos? ¿Cómo lo sabes? Escúchame. Esta fue tu decisión. Tú mismo recorriste este camino. Ya no necesitamos esa cámara en tu habitación. Tenemos lo que necesitamos. ¿Qué cámara? ¿De qué estás hablando? Me llevo la caja. Vete. Vete antes que te desplomes aquí mismo. Ok. ¿Qué significa todo esto? ¿De qué se trata todo esto? En mi cabeza. Ok. ¿Y por qué entregué solamente una mano? Oh. Igual el concepto del juego por ahora está siendo muy bueno. ¿Por qué? No. No. Quédate conmigo. La fuga. La fuga no se detiene. ¿Qué he hecho? Intenté repararte. Yo no te hice completo. Acabo de vaciarte. Por favor. No me mires así. Ok, no fue traducido, ¿sí? Lo tradució Hieu Min, lo tradujo al español. Ahora fue traducido por una persona. Em, la verdad que no me esperé este final. ¿Qué decir? Yo estaba pensando que era un concepto de una ciudad más bien, un futuro más bien. Vale la redundancia la palabra, futurista, en el que habían androides parecidos a personas. Y resulta que no, que el protagonista estaba drogado mutilando a su pareja. Eh, bueno, la verdad que sí, me dejó sin comentarios. Dejo en la descripción el link para quien desee probar el juego o darle apoyo al creador o jugar alguna de otras de sus creaciones, en cualquier caso. Y nada, gracias por ver y hasta el siguiente video. Chao, chao.